Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom muam phaj yam los tsoom saib sawv daws. Rov qab tij los ntsib kuv Mim Xyooj ne. Ces tam sim no ces wb niam txiv yuav pib mus tom tus kwv na, ces mus nrog tus kwv noj peb caug. Koj kwv tawm los las? Mus tom tus kwv xwb. Ces yeej mus tom tus kwv noj peb caug na, ib tsoom saib sawv daws. Tus me tub mas ris ib kawg, tus me ab cov tiag quav ib kawg puv puv. Kuv tias cia kuv ris, tias nws ris tau ces nws ris. Ces wb ris mus laub pov tseg puag tom hav dej ib tsoom saib sawv daws. Muaj me ab ces nws tiag cov quav no ces nws tiag ntau ntau tshaj plaws li. Ces tam sim no ces wb tuaj txog ntawm tus kwv na ib tsoom saib sawv daws. Tus kwv lawv lub tsev ces yog lub uas ua tau tshiab tshiab lub nyob rau sab tom no. Tom no na lub tsev ua tau ib lub zoo nkauj kawg nkaus li. Ces tam sim no ces ob tug, ob niam tub mus ua ntej no ces wb ris cov tiag quav mus laub pov tseg ces wb mam rov qab los na ib tsoom saib sawv daws. Nej los ces los ho los caum kuv thiab los pab tiv tam rau kuv tus YouTube thiab ces kuv mus saib pom nej ces kuv ho tiv tam thiab pab caum nej tus YouTube thiab. Ces ib tug sib pab ib tug thiaj li muaj zog na ib tsoom saib sawv daws. Ces tam sim no wb ris mus laub puag nram hav dej no ib tsoom saib sawv daws. Muaj me ab mas nws tiag quav mas ob peb hnub mas tau tsheej kawg li. Ces koj tiag tau ntau ntau ces koj mam ris mus laub pov tseg na, vim tias tsis muaj chaw tso thiab ces koj ris mus laub puag nram hav dej xwb. Koj muab hlawv ces nws kuj tsis kub thiab, nws ntub ntub zis thiab ces nws kuj tsis kub thiab na. Koj puas ris tau? Puas hnyav thiab? Kuv tus me tub mas twb yuav txij kuv thiab muab taub hau chais lub do do kawg nkaus lawm ces wb mus, muab plaub hau chais lub do do tshaj plaws ces wb ris mus laub puag nram kwj ha no. Lub tsev ces nyob rau saum no na, lub saum no. Ces wb ris cov tiag quav, me ab cov tiag quav mus laub pov tseg. Ntawm peb no ces lawv kuj noj peb caug zom zaws lawm tab sis ntawm wb ces wb kuj tsis noj peb caug li ib tsoom saib sawv daws. Neb mus saum lawv na. Ris cov me nyuam mos cov txiaj no mus pov tseg na. Ces ris mus laub puag nram hav dej no. Kuv tus me tub mas nquag tshaj plaws na, ris ib kawg puv puv thiab nws nquag nquag heev. Ces yus yuav txib txib nws hauj lwm thiab ces nws thiaj nquag nquag na ib tsoom saib sawv daws. Ces me tub twb loj loj lawm, tus hlob ces twb muaj li 12 xyoo 13 xyoo nyob lawm, ces twb yuav xav luaj kuv thiab. Tsis ntev ces yus twb laus me nyuam twb loj thiab ib tsoom saib sawv daws. Wb muab laub pov puag hauv kwj deg no tas lawm, puag hauv tob tob no puag nrad na, puag nram lawv kwj deg nrad. Ces tam sim no ces pib rov qab los mus saum tus kwv lawv nrog lawv noj peb caug na. Lawv ces hnub no lawv noj peb caug, ces ntawm peb ces wb ces tsis muaj dab tsi ces wb kuj tsis noj peb caug thiab ces mus nrog tus kwv noj xwb na. Nrog lawv noj peb caug, ntawm wb ces tsis muaj dab tsi ua li ces tsis noj peb caug li xyoo no. Tus me tub ces twb yuav luaj kuv thiab, tus me tub mas dub dub tawv kawg nkaus li. Ntawm no ces yog tus kwv muab cov hnyuv ntim ntxwm ua hnyuv ntxwm noj. Ntim ntxwm na. Rau ntau lawm nej muab rau de nws los tau. Cov no mus zoo os. Los kheej yog tsis tshua tau paub ntim ntxwm os. Tsis tshua tau paub ntim ntxwm, cov kha twb yuav pab niam. Mus sib sib mas. Tsuab tsis tab plas mas ua los los los. Ua yoo yoo mas. Pab tes los cov tau ua lawv nrov mas zoo zoo na, lawv tsis nrov. Ntawm no ib co me ntxhais. Koj zoo siab tas mas. Zoo a. Tos no los ces hliv cua ces cov me nyuam mob suab tag nrho li lawm. Ntawm no ib tug thiab ib tug no, ib tug ntawm no. Tus no ces tus txiv ntxawm tus me ntxhais mob suab. Zoo suab los yog? Ces nram no ces kuv tus na, kuv tus me tub. Ua tau ib lub tsev zoo nkauj kawg nkaus li. Ntawm no na kuv kuj thaij thaij rau nej tsoom saib sawv daws thiab. Ib lub tsev nws ua tau kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Ces hnub no ces tus kwv noj peb caug no ces tuaj nrog nws noj peb caug na, ua tau lub zoo nkauj kawg nkaus. Ntawm no ces peb hau ib co qaib, muab hau rau hauv lub nkas no, lub no ces peb hu ua nkas xwb na. Ces muab hau rau hauv no ces nws thiaj li sai na. Koj muab hau tom qhov cub xwb ces nws kuj qeeb dua lawm thiab, ces muab hau rau lub no ces nws sai tshaj plaws. Ces los rau sab hauv no ces yog ib lub hoob tso khaub ncaws na, tso khaub ncaws tej ntawd. Sab tim no ces yog tus kwv lub chaw ua hauj lwm, nws kuj ua YouTube thiab ces lub chaw ua hauj lwm nyob sab tim no. Ntawm no ces yog kuv tus muam na ib tsoom saib sawv daws. Tod hnub no ces mob mob suab kawg nkaus ces de suab caj dab liab tag li os. Mob mob suab kawg nkaus na, ob hnub no ces hliv hliv cua, cov me nyuam thiab cov neeg laus los mob suab txhua nrho li xwb na ib tsoom saib daws. De suab ces caj dab liab ploog xwb os ib tsoom saib sawv daws. Tsis zoo nyob li. Ces kuv tus niam tsev thiab tus me ab, tus me ab ces, tus me ab tsaug zog lawm. Hais lus nyob zoo rau lawv. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, hnub no ces peb tuaj nrhiav nqaij noj ntawm niam ntxawm. Peb tuaj nrog lawv noj peb caug, ntawm peb ces peb tsis noj peb caug ces peb tuaj nrhiav lawv li peb caug noj xwb tsoom saib sawv daws. Tod hnub no ces mob mob suab kawg nkaus na tsoom saib sawv daws thiab tsoom niam tsoom txiv. Hliv cua ces kuv tus muam thiab kuv cov me nyuam tej ces leej twg los mob suab txhua nrho, ces kuv tus muam ces de suab caj dab liab tag nrho li lawm, kuj tsis zoo suab li tsoom saib sawv daws. Yuav txog peb caug ces tseem mob mob suab thiab kawg nkaus ces kuj txhawj kawg nkaus li na ib tsoom saib sawv daws. Peb ces nyob deb deb kev khwv ces koj mob suab ces mus yuav tshuaj tej ntawd ces kuj yuav deb deb kawg nkaus li thiab ces kuj laj laj mus kawg nkaus na. Ces mob suab ces koj de suab tej zaum zoo no ces ho zoo, yog tsis zoo ces yuav ho pib mus yuav tshuaj tom tsev tshuaj los noj na. Ces tau ob hnub no ces kuv tus muam ces mob suab kawg nkaus li. Ces nws ho tuaj hauv tus kwv thiab ces peb tuaj nrog lawv noj peb caug no ces tseem tsis tau ua zaub mov siav ces kuv ho los thaij me ntsis rau peb ho tau saib. Ntawm no ces nyob ze ze kuv lub tsev xwb na, kuv lub tsev ces nyob li uas rov qab ntawm nyuag xyub thaj no sab nraud xwb na, nyob ze ze kawg nkaus li. Ces hnub no ho pos pos huam na, yuav los nag no no kawg nkaus li ces cov mob suab ces mob mob suab thiab. Kuv tus niam tsev ces mob suab thiab na, ib tug tsis xis neej li thiab, ob hnub no ces mob mob suab kawg nkaus li. Lub ntuj no tsis tshua xis nyob thiab. Kuv tus muam ces haj yam mob loj na tsoom saib sawv daws. De me tej cov dab no ces liab tag li xwb. Tshuav kuv tus niam tsev ces kuj yuav de thiab, ib tsam ces yuav muab nws npawg de suab kom thiaj li zoo na. Kuv mob ces kuv noj heev heev, kuv tseem tsis tau mob loj. Koj tsis hu niam tais lawm na? Ib ntsis, tseem los ntau lub ntais kho yeej muab ntau. Tseem tau mas, los hauv ngân hàng lawv xeem dua lawv. Cov xom suab ntsib tau pom lawv chuyển dua thiab ais. Yog tias nước ngoài nraud tej mas lawv tiam sis chuyển lawv ho xom suab lawv chuyển mas yog lawv chuyển lawv qua lub niag WeChat los Zoom lawv xwb. Los hauv no lawv tsis tau. Tsis muaj mas xyov txawm los lawv hais li xyov lawv nqis los twg los. Nqaij npuas ntshe. Roj na. Muab cov no muab dua nyias na. Muab cov no tso rau mas. Lub yog hooj os, tsis yog hooj os. Tuaj lawm. Tam sim no ces ho los tsev los tsuav zaub npua puab npua na, tsis tau ua tau hmo siav thiab ces nyuam qhuav pib ua ua hauj lwm tag nrho tod ces yuav los mus tsev mus tsuav zaub npua puab npua tso vim tias twb yuav dub ces los tsuav zaub npua puab npua ib ntsis mam rov qab tuaj noj hmo na. Hnub no mas lub ntuj txawv txawv los tus Hmoob tseem txawv thiab, dub tawv tshaj plaws li. Hnub no mas txawv heev tsoom saib sawv daws. Nws pom pom huab thiab nws tsis tshua tshav ntuj pes tsawg lawm. Tej zaum noj tsiab ces cov me tub me ntxhais hluas ces mus dhia peb caug ces tej zaum yuav los los av kawg nkaus na. Nws tsis tshav ntuj lawm, nws fuab cua los tsis zoo thiab ces tej zaum hnav ua zam sees ces mus ncig tsiab pov pob peb caug ces yuav tsis lom zem li txhua xyoo lawm ib tsoom saib sawv daws ib tsoom niam tsoom txiv. Ces peb tej no ces txhua xyoo ces noj peb caug ces lawv mus ncig tsiab peb caug ces Hmoob coob coob los lom zem kawg nkaus li. Kuv mus tsev kom muab tsi na. Tsev tsum lub npua pub npua xav dub lawm. Yog kuv li kuv mus kuv thiab. Ces pem kuv tus muam Haj lawv thiab. Taug kev pem kuv tus muam Haj ib pliag tso mam li rov qab los na. Los tsev tsuam lub npua pub npua ces yuav pib tuaj mus noj hmo. Ua tsis ua ces kwv tij xwb ces mus noj kiag ces mam los tsev xwb los mas nyob ze ze xwb na. Kwv tij xwb ces muaj noj muaj haus ces mus tuag nthi ntag os. Hnub no kuv tus niam tsev mas txawv tshaj plaws li tsoom saib sawv daws. Txawv tshaj plaws, kuv los plaub hau kuv muab txiav dub dob kawg nkaus lawm. Tau hnub no nyuam qhuav ntev zog, nyuam qhuav ntev zog zoo zog, tsis li xwb ob hnub ntawd mas do toov dhau cov tus me tub li. Txiav ob peb hnub hau ces tam sim no ces nws ho ntev zog lawm. Laus lawm, 30 xyoo tuaj lawm ces laus lawm. Yuav zoo zoo nkauj nraug lawm. Nkauj niam txiv Thaib pem mas thov tau lom zem kawg nkaus li. Ces mus pem os, thauj lawm, haj lawm, ib chim mam los. Tsis yog mus ib chim, mus kiag ib pliag xwb. Mus tsis tau haus mas. Tam sim no ces muab cov nqaij txhoov na, cov hnyuv ntxwm puas tab ua muab txhoov, muab txhoov rau cov phaj no ces ib chim rau mov noj. Peb txoj xa ua mov puas nyob no ne? Tam sim no ces cov sab tom no yog cov nqaij ntshiv na, nqaij ntxaug. Tshuav cov no ces tsis tau kib. Tam sim no ces rau tau mov ces sawv daws yuav pib los noj mov na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ces nej los saib pom ces ho los koom kuv thiab ho los raws peb noj mov na, noj tsiab peb caug. Kuj coob coob kawg nkaus li thiab. Ob tshooj ntawm twb pom no, dab me yog twb pom mas. Zoo nraug thiab.